Salvete amici, salvete amicae et bene venistis apud saturam lanchem. Ego sum Irene et linguam latinam doceo Tirones. Qui sunt Tirones, Tirones sunt I qui incipiunt linguam latinam discere. Sunt discipuli qui modo incipiunt discere. Et in hac pellicula utor novo microfono mi videtur peius fungi. Mi videtur non bene audiri vox mea. Sed scribite in commentaris quid censeatis de hoc microfono novo, nam nescio. Et volo opiniones sententiasque vestras legere. Bene, sed veniamus ad argumentum uius pelliculae. Argumentum sunt quinque sententiae quas excerpsi, quas sumpsi, ex opere Senecano. Ex opere quod Seneca, scriptor, scripsit, sive exaravit, sive composuit. Mi maxime placent scripta Senecae, et possunt, ut mi videtur, multum valere etiam odie. Ea quae Seneca scripsit, olim, sunt ad hoc vera et ad hoc ad nos homines et ad me ipsam pertinent. Ac de causa mi placent scripta Seneca, et etiam altera de causa, quia sunt optime conscriptae et stilo quem maxime amo, quem maxime diligo. Ergo, in hac pellicula vobis explicabo quinque sententias quae ad tempus spectant, quae tractant tempus et usum temporis, quae inveniuntur apud Senecam. Tres reperiuntur in dialogo cui titulus est De brevitate vitae, et duae sententiae autem inveniuntur in epistulis quas Seneca ad Lucilium scripsit. Prima sententia sumpsi e De brevitate vitae, ex opere in quo agitur de brevitate vitae, nam vita humana est brevis, non est longa, est brevis, ergo debemus bene uti vita nostra et bene frui uti tempore quod nobis datur in vita. Ergo haec est prima sententia. Maximum vivendi impedimentum est expectatio, quae pendet ex crastino, perdit odiernum. Repetam. Maximum vivendi impedimentum est expectatio. Quae pendet ex crastino, perdit odiernum. Quid haec sententia significat? In primis, quid est impedimentum? Impedimentum est aliquid quod nos proibet ab ambulatione, sive a progressu, aliquid quod ante nos est et nos impedit, ac de causa impedimentum nominatur, et etiam quia pedes nostros impedit, impedimentum. Et maximum impedimentum est expectatio, expectare, manere, expectatio. Cur maximum impedimentum est expectatio? Quia pendet ex crastino die, odie, eri et cras, dies crastinus. Ergo expectatio pendet ex crastino die et perdit odiernum, scilicet odiernum diem. Pendet, dum pendet ex crastino die, expectatio, quia expectamus quid futurum sit cras, perdimus diem odiernum, perdimus id quod nunc accidit. Ergo, expectatio est id quod maxime nos impedit in bene vivendo et bene tempore fruendo. Nam dum expectamus tempora futura, perdimus praesentia.
Et veniamus ad secundam sententiam. Quam excerci ex prima epistula ad Lucilium. Omnia Lucili, scribit Seneca, aliena sunt, tempus tantum nostrum est. Quidoc significat, omnia bona sunt aliena, non sunt nostra, sunt aliorum hominum. Unum tantum nostrum est, tempus. Nam tempore nostro possumus uti ut volumus, alis rebus non. Vita nostra non est vere nostra, quia possumus ex tempore mori. Bona nostra non sunt vere nostra, quia possunt nobis surripi. Possunt ali homines nobis surripere bona nostra, sed tempus nostrum totum nostrum est, et unum est quod nostrum est. Haec sententia me valde delectat, mi valde placet, mi maxime placet, et ac de causa paravi novum cursum gratuitum in quo legemus primam epistulam Senecae ad Lucilium. Nam Seneca scriptit multas epistulas ad amicum Lucilium, qui non solum amicus fuit Senecae, sed etiam discipulus. Et in epistula prima argumentum est tempus. Ergo si vultis nomen dare, potestis hic subter invenire nexum, sive ligamen, sive vinculum, et potestis gratuito nomen dare. Scholae incipient die duodevicesimo, uius mensis mai, anni bis millesimi vicesimi primi, et legemus anc epistulam, lingua latina, sed simpliciter, ut mi est moris, ego solio semper simpliciter loqui, et simpliciter explicare. Sed veniamus ad tertiam sententiam de tempore. Ergo, iterum ex de brevitate vitae, excerci anc sententiam, qua est, in tria tempora vita dividitur. In tria tempora vita dividitur. Quod fuit, quod est, quod futurum est. Ex his, quod agimus, breve est. Quod acturi sumus, dubium. Quod egimus, certum. Ergo, vobis melius explicabo anc sententiam. Ergo, vita nostra dividitur in tria tempora. Primum tempus est quod fuit. Tempus quod fuit, non iam est, sed fuit. Dein tempus quod est, nunc, tempus praesens, et tempus quod futurum est, quod fiet, cras, vel, post unum annum. Ergo, ex his, scilicet ex his tribus temporibus, quod agimus breve est. Id quod nunc agimus, tempus praesens, quod nunc vivimus, est breve tempus praesens. Quod acturi sumus, tempore futuro, est dubium, non est certum, est dubium. Et autem, quod egimus, id quod egimus, olim, est certum, ergo unum tantum tempus certum est. Id quod egimus, tempus quod fuit. Tempus praesens autem est breve, et tempus futurum est dubium, incertum. Et veniamus ad alias sententias, nam duae restant. Non exigum temporis habemus, sed multum perdidimus. Ergo, quidoc significat, nos, homines, non habemus exigum temporis, sed multum temporis perdidimus. Tempus perdere significat tempore male uti. Ergo, non habemus parum temporis, non habemus parvam copiam temporis, non habemus exigum temporis, sed id quod habemus perdidimus et perdimus.
ultimam autem sententiam legam et explicabo, quae iterum ex epistulis ad Lucilium sumpsi, et quae abet. Ideo propera Lucili mi vivere, et singulos dies singulas vitas puta. Aec mi videtur sententia pulcra. Ergo, ideo, dicit Seneca, ergo, propera vivere, Lucili mi, propera vivere, dest vive, bene vive, et puta singulos dies singulas vitas. Quid Lucilius putare debet? Hoc putare debet. Singulus dies, omnis dies, est quasi singula vita. Dies est ut vita. Debemus vita bene uti, et debemus etiam die bene uti. Si odie bene utor die, si cras bene utor die, si perendie bene utor die, ergo bene utor singulis diebus, quod significat me bene uti tota vita mea, me bene agere totam vitam meam. Ergo, aec sunt quae Seneca nos docet de tempore, etiam multa alia sunt, nam Seneca saepe frequenter de tempore scribit, si vultis poterimus una, ego et vos potius, legere epistulam primam ad Lucilium, e potestis invenire omnia necessaria ad nomen dandum hic, et cursus est gratuitus. Nos videbimus mox, cum altera parte uius pelliculae, nam iterum vobis legam et vobis explicabo sententias senecanas, quae omnes sumam e ex epistulis ad Lucilium. Ergo, actenus valete et nomen date. Gratias!